Karom Karbi ngorat Navada desert along fence tame do fence pulo tangte la pailo lapen ke hada girds tame kaiki tame do lapen ke signs tame tartiblo hada badus tame ludlongle hada kupitong ke done ratum tame chinine lapen ke ratumbang isi mathalo hada pene aliens abidoma UFO doma pu hada pene project ason doma pulo halabang so Adim men ke Kopilo pulo tangte hala so Adim men ke area 51 pusipu ponlo labang kenali tu pen same bang so Aphuthak request bang pick anlo samene di apor chiton te pen ajok bang so video bang selam pon nong delo nasi bang so a video lo itum Chethan nam area 51 alama Aphuthak area 51 te bok tera alom Kedo tumbang ningje pon bom lo Athe alang itum ka ki same tek pon long pu ajolo pulo tangte prejam ang light signal labang prejam kangjar hormu same tek pon nong ver pulo lapan jela bang so kangjar hormu same chat pick pusipulo 1947 an inkan Roswell Mexico along eson a hormu hadak chingkoi dam railo mate klodam railo pulo laban ke military to men pachini ponlo US military to men pachini ponlo halake lage weather balloon chot pusipulo la weather balloon no plotang de la botor bokan kelang jia phan ke pangjar ia balloon pulo penana rat to mangke ke kroida mangke la sonlo UFO la alien sum kangjar spaceship pusipulo penaan to mangke weather balloon pu mangke lang tum kroidam de lo alang tuma mathalo ke UFO mate la alien sum kangjar I ason pusipu ponlo hadak si klodam rai lo pulo labang ke haladak ke klodam rai along bang so kangjar spaceship along aliens tame do pusipulo labang ke bang so aliens e kona lo ke pon alang itum ka Chethan ke leke hala area 51 of se ke pon hadak si prejam research I pul sining je ponlo 1995 aning kan sami isi a video viral de lo harak isi aliens a piphan ke plug surgery ki kuri laha video isi viral de lo lapan ke lang bang same lang bang do pig lo lapan ke munitum hala sot ke matha bang ke la so video na ke klang lake area 51 pen lo pusi ki kroidam lo same a hok hak bang ke api bang chini pon lo hala bang so a video lage area 51 pen kali adek tum ki kroidam ke la son lo US government atum hala alien spaceship long lo po la se hala area 51 along bang ke lahaya technology ke Charlie I Adim no pusi je pon lo same lahaya lam same ahok heded lo same la son ka Chethan joine la area 51 mang ke kachini ne bang kaddo ka same chini lo mate Chethan hulo labage inu ramuni dolo bob laser pu alang li kaning chu ke la son lo alang li sitame hadak area 51 long sai ke choklema bang lo pu lapeng ka alang li hadak Kedo hut alang li la kangjar ye son same thek long lo pu lapeng la bang so kangjar ye son kam paklem iji phan la ke alang li tum element 115 mate element 115 aja kong pen ki use pen si ki pangjar I pulo sitame scientist tu mangrang li kaning jela mangi krepon pe sitame la solam sitame non pus tame isi mystery son se mande lo ahok ma mate ahok hema la son munitum long doubt same de koklo sai chutiki etum mate farmers atum alang itum pen sitame si alap klang ver lo hadak pen prejam a lights prejam kangjar son same thek ponong ver pulo labang pilot etum same hai lam ning je pono labang so alom jong si damlo prutang te alang itum same project a son same thek long pusining je pono labang ke hadak sai ki klem tangatum la area 51 long sai ki klem tangatum alang litum sitame isi ahin mate isi alam ning je pon pono hadak project a son do pusi than project a son lo plotang te alang litum same explain dekte kupia son alang litum same than pon dekte same hadak project a son area 51 long do pusi ning je pon labang ke labang so area 51 Aphuthak nane games ka selam sitame paklang ponji ke lage hada ke aliens apido la son si paklang pon labang ke isi Hollywood lam arjan mate English a film Independence Day pu a film along ke paklang ke lage hala area 51 pulo tang de lage hada ke aliens idolo la son si paklang lo amat si muni tum hada isi doubt do ko ahak aliens doma pulo Athe hadak adimale secret rat phan than de kopi si ke doma kopi si klema rat phan thandak de 2019 anikan inu namoni social media long paklang lo dak iri tom la area 51 pong tengkheng nam nang ludam chong nang lang nam nang aliens pa lang nam nang pulang li hadak social media long pilo labeng pen an tum ke comments pilo damang hadak tengkheng damang lang namang kopi si doma po labeng hadak pen an amoni tum chingrum lo pulo sita me alang li tum pan palit long le dalo
labang so palut long le dera join isi la an su se monitor long isi curiosity made isi kachini kang tung mang ke dokok lo labang ke alang itu methang imagination men alang to ning kere ben matha tap lo daki aliens do la son dopik lo adek tu man matha lo hadak le ke time machine do pu adek tu mang matha lo la world leaders spiritual long a leaders tum hadak alien ben chingki dam joy dim bukan ningje tum same do lo adek tu mang ningje lo hadak alien human hybrid kasela madim lo pusi ningje pon lo alien muni tum han alien kasila madim lo bukan hinje tum samai dolo lasi area 51 ahok pet ke kupia dim lo ena namuni tumage arjupik los tame thanthi same 2013 aninkan alang litum paklang pon lo ahok lo area 51 ke do binong lo labin ke hada ke aliens ke pangreng adim tho aliens ka sila madim tho aliens a spacecraft la high technology study adim tho labin ke leaders atum Hadak aliens seben kacingki adim tho lahai ke kali aliens formu ke adake thang tabe pro hadak ke lake ron ka Chethan hud a aeroplane mate arod hem lahai ke tes adim laben ke prejam hele lahai hadak ke tes adim pusin jepon lo 1950 adingkan hadak US atom U2 spy plane pu hadak same tes lo lason tak si SR-71 Blackbird la pirthe pen ke chat nai arod hem halas same hadak si tes lo pulo Laben ke steel bombers lahai samai hadak si test lo pulo laben ke hala ajo project a lights ke kar lahai ke Kopilo pulo tangte alang itu men pachini pon lahai ke isi secret plane ajo lo pulo tangte lahai secret plane jar asi hala kangjar a lights pusi pu pon lo laben ke la Roosevelt crush hala Mexico long ki kloduk hala ke Kopilo pu arjulo hala stame balloon binong lo hak balloon lo pula ta secret balloon alang itu pangjar ipot pusining jepono labing hala bob laser kaning jepon alam ke hawks mate lake just pachuba alam pache thang tap pulo lasi area 51 ke aliens pen connection doma pulo tangte connection ave aliens kali hada ke harage isi secret place la military atum US military atum prejam arisim arod hem punon mate heli punon hai ke tes adim pusipu pono sida me kupi porsi muni tum hadak aliens do puning jeverlo aliens do pukening jepon ke lake monitum isi imagination mate aning kere pen ki matha alam lo athe hala US military tum same adima ke secret na posi kadogowe rat phan same kadogowe angton na ke than lab leader lo amasi bangso ke than thedet pena joini si monitum isi aning arlo imagine lo mate alaitum matha tablo aliens do bon pu nele ning thelo danitum area 51 alam ke clear lo pusi Nasi bangso video long itum pola Chethan am chonang prejam alam puthode itum Chethan tunang na itum jongsi subscribe ikilang protang de subscribe ikha domi thak mi kardom